MAC Sarban Kumar Telenga so-arlo alamki keklang aphuthak ajok ahokpet alamthe alamki keklang-i abangpi lapen MAC Sarban Kumar Telenga apiso vek pen Aru niphai 12 arni methang asai hem along pherangke amei ingni ponsi ahokpet alamthe rat aphan kepachini pon. Labangso alam lake non pen kali, Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphrang pensi labangso alam klanglo. Lapen neliphan nangkepon bor-i kali. Lapen kadokave pen dorapetsi, ning isipet pensi, nete penta dorapet. Lake MAC Sarban Kumar Telenga aphan kelang un-e atum pensi aphrang phrang alam kevan pen rat angno anong kejoji aphan pusi alamki keklang vek abangpi pen pachini. ৰাইজৰ প্ৰতি এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ, গতিকে আমি প্ৰথমতে একেলগ, আমাৰ বাইদেউজনী এতিয়া লগতে আছে, বাইদেউজনীৰ লগত একেলগত আমি নাছিলোঁ, আমি বেলেগ বেলেগ আছিলোঁ। এই বেলেগ বেলেগ থকাৰ কাৰণে অন্য দলে এটা ষড়যন্ত্ৰ ৰচিছে মানে। আচ্ছা, ডাঙৰ বাইদেউ আপোনাক একে ঘৰতে একচেপ্ট কৰিছেনে? হয়, ছাৰ। এতিয়া আপোনালোকৰ এটা সন্তান আছে? হয়, এটা সন্তান আছে। হয়। আৰু সন্তানৰ লগতে এতিয়া আমাৰ বাইদেউজনীয়ে আৰু আমাৰ ছাৰ, আমি এতিয়া একেখন ঘৰতে আছোঁ। তাৰমানে আপোনালোকে সমজুৱা যিটো ৰাইজৰ লগত যিখিনি কাম কৰিব লাগিছিলে, সেইখিনি কাম কৰা হোৱা নাই? হয় ছাৰ, সেইটো নকৰাৰ কাৰণে মানে আমাৰ বিৰোধী পাৰ্টীয়ে তেখেতৰ ওপৰত মানে এটা সুযোগ পাই গ'ল যে এনেকা কি কৰিম, আমি কি কৰি তেখেতৰ ভুল ওলাই পেলাই এই দলৰ পৰা তেখেতক মানে আঁতৰাবলৈ সক্ষম হ'ম, সেইটোৱে তেখেতৰ চেষ্টা আছিলে। তেখেতে যি ভাল কাম কৰি গৈছে, অন্য দলে ইমানখিনি কাম কৰা দেখা নাই আজিলৈকে। সেইটো Halapu MAC Sarban Kumar Telenga apiso vek pen kepachini ponthu ke nelitum angbong thang alam ave. Lapen labangso abangpi aphan ta netum deng pame. Lapen dorapet. Lasi lahai kepon bor-i lapen mek langno kachoklem puke ahok alam kali pusi ningje. কৰিছোঁ পূৰ্বৱৰ্তী ভাৱে। আৰু সদায় এনেকা মিলি জুলি থাকিম বুলি মই একচেপ্ট কৰিম। News report, Karbi Anglong Live.